Ay, con razón Flo me dice que me ponga el cinturón. ¿Ah? Eso sí me gusta. Soy una heroína, Flog, y yo no robo cosas, a menos que sea tu corazón. ¿Qué demonios te pasa, ñoño? Cálmate, mamacita. ¿Qué? ¿Por qué no estás asesinada por mí? Buen intento, bombón, pero mi corazón solo le pertenece al mismísimo Black. Ay, qué lindo. Oye, ¿qué demonios te pasa, Flo? Seguidores, esa hater cancelada. Déjense venir, simplones. Ahora sí les voy a dar esa. ¡Ah! ¡Suéltame, oso! Tú no, Floggy. Tengo algo especial para ti.